1 Corinth chapter 11 verse 23 to 34. Ang norok no phurungge klangmani abo ang subraini aroni manmani se. Subra Jishu romjakmani horabo roti nawoi kaitono hambai rekha. Haike abono sakagai hai hini saka. Omo ani bahan omono norokni bagai se. Ano muito khe omo hai khlaidi. Abo hai keno chabai paikhe bo khuri nawoi hai hini saka. O khuri ungkha kaitor ani thuibai ketal khe smai tangmani. Noro omono nombrom brom ano muito khe nungdi. Noro oroti jabrom brom o khuri nombrom brom subrai phaya sak bini theimani kokno piro. Aboni bagai khoroksa sekphano subrai no sak nangya ongoi bini roti sakhe eba khe bini khuri nangkhe bo subrai ni bahan bai buthuino tui sumso khlaima klayo. Haike tabo jotono sakno wansogoi naigradi. Abo haike bo a roti bo jathung a khuri bo nungthung. Tamni hunba khoroksa phano subrai ni bahan bobotei tamo siawoi a roti bo jakhe a khuri bo nungkhe bo sama bai nangma bai sakno majra khlaima klayo. Aboni bagai no norokni bere gobang mano hamya klayo. Phan goribo ongo baksakhe ba theika. Jong sakno wansogoi naigra khe kaitor bai bosthumjakna nangya. Hai phano jong o sungsar bai baksa majra betjakna nangya teikhe jong kaitor bai bosthumjagoi akol jago. Aboni bagai takhorok norok subrai ni panda jana kuthum laifuro khoroksate khoroksano naising laidi. Khoroksa sek phano ukhuijakhe bo nogono jathung. Haike norok kuthum laifuro kaitor bai bosthumjaklak te kok tongmarokno ang phai saphayano. Amen.